Hey, 咩人？我是白先生，欢迎第四年的时候。哎呀，先生，skip 下，他的模型一百八，要电脑呀，要地方，说明 bikes a bit late。Yeah, PB. Aga täna me siis proovime Human Fall Flati neid imelikke mäppe, mis on siis inimeste poolt tehtud, sest lõpuks tuli workshop ja siin yeah. nagu ma aru saan, me peame paadiga sõitma. Yeah, millisega? Bussuna? Tulge peale! Ma läksin juba paadiga sõitma. Oodake, ma ei oska. Oota, ma jään maha ju! Raipe kari mõtlen. Ma ujun ka järgi praegu. Kuidas seda juhtima peaks? Umbes kuidagi juhid. Võta peast kinni. Tule nüüd. Tule madratsiga järgi. Tule. Päris kiiresti sõidab. Tule. Kivid. Oi! Oliver, võta meid kinni. Tule. No. Yeah. Ma tagur pidi, pekki! Me jõuame lõppu, me oleme proovinud. Kuulega üks mees ei maha. Ma sain surma. Oi. Tšau Tarmo, oota, ma tulen ka. No nii. Oodake meid ka. Tunne on, kui maha jätan teid kõiki, noh. Nii, oota. Ootame nemad ka ära siis. Siin on juba. Mis mõttes, kui mina tulin, siis ei olnud vaja oodata, aga nüüd on järsku vaja. Tisi. Oota, Oliver tõtta ka. Oliver tõtta ka. Väga hea, lähme. See ei tõtta hästi. Näe, juba läheb. Nii, väga hea, lähme. Kes sa maha jäi? Skik suju vee all lihtsalt. Kõik on hästi. Aga hukkud ära. Ei, ma olen pidur. Nii, hüppake. Õigel ajal tuleb seal hüppata, vaata, siis... Kuhu? Kohe näed. Mitte veel. Oh, kuidas me kukkusime läbi? Okei, võtame selle puuspaadi, äkki on parem. Vesi lekib. Näe, juba läheb üks puust. Näed, liigub ju. Hüppa peale. Näe, uus paad. Näe, paad. See läks juba. Okei, siis tirime paadi rohkem siia poole. Nii. No, näe, teine paad. Oliver, mis sa pikutad seal? Oota, juba tulen. Võtke põrandas kinni ilusti. Käib juba poolest võib minna. Pumps, mul mingi korralik mingi tärkimine käib. No nii käike jälu. Ole ju valmis, lähme nüüd. Here we go. Kes juhib? Ma ei tea. Kõik juhime. Kits juhib. Te võite kinni või? Peaks kinni hoidma või? No hea mõte oleks. Väga soovitus. Kes see tegi nii? Vesin Tarmo ja Skiksiga oleme veel kinni. Te olete veel peal või? Jaa. Olete veel. Hoiame kinni. Kes see ära uppus? Mina. Hüppe! Vot nii! Kuule, me lendame sellega. Me võidame ära ka. Okei, väga hea. Ma sain elu. Ma olen ka elu seal. Ma olen sinna või? Ma olen elus veel, ma olen paadi peal, mul on kast ka paadi peal. Kas ma olen ainuke või? Ei, ma olen paadi alus. Oled või? Okei, me saame lõppu. Saame lõppu. Skiks, usud mind. Ei, Skiks, ma olen üksi. Ma olen täiesti üksi. Järgmise paadiga. Mingi tulge sellega, mis taevast kukub. Osoo! Oi, sa juin! Ma veel elan. Ma jäin ilusti peale paadile. Mine metsa. See ei liigu enam. Vaadake! Ma jõudsin tagasi. Ma tegin ringi peale. Nüüd teab teise paadiga teha. Okei, ma tulen aitan teid. Kuule, aita mind üles. Võtta mu peas kinni. Okei, nii, väga hea. Thanks. Nii. Kus välja saame? Tõmmame natuke tagasi ja siis... Tulge siia keskele. Äkki peab siit lambist kinni võtta? Ei. See idee ongi lihtsalt ring peale teha. See ongi siuke map.
Oh, väga hea Ents, väga hea Ents. Ümber lähme. Saame hakkama. Ei, ei, mitte ümber. Hoidke kinni, meil on veel võimalus saada lahti siit. Ma olen mingi maa all kuski. Nii. Oh, me oleme maa all. Oh, Pekki. Te võite proovida üksinda paadi peale minna, siis on kergem juhtida seda. Saaks siis mõne paadi peale. No siin päris mitu paati ootab lihtsalt. Ei, ei, ei. No tõmmake. Kui see madrats juusi nüüd siia. Aitäh, kuti! Mina? Tüübi, ma annan paati juurde teile. Op! Te olete nii hea koha peal praegu, et äkki ronite peale hoopis. Kus te olete üldse? Aa, seal. Okei. Ma tulen ka. Mu paat kadus ära, kas see on normaalne või? Jah. Jah. Nii käiki. No nii. Nii. No nüüd võidame ära. Ma tšekka tunne, et ta läheb ümber sellepärast, et kõik hoiavad kinni ja sikutavad mingis suunas vaata. Jah, me peame kõik ühe suunas. Ärme keegi hoia kinni, proovime katsus siis. Me lendame mingil hetkel maha siis. Ei, ma võtan ikka kinni kuskil. Või äkki pidurdame vahepeal, võtad seinast kinni, pidurdame hoogu maha. Ma hoian ühe käega ainult kinni ja ma ei kasuta nooli üldse. Ma sikutan su juhtest. Ma parem. Tarmo, mis sa teed seal? Just hanging around. Tarmo katsuta. No nii, saame hakkama. Ei, ärge võtke latenast. Juba läksin. Miks see ümber läks jälle? Ta läheb hüpekas. Nii, kohe on hüpekas vasti, jah. Nii, mina tegin mäppi ära. Ma tegin ka. Üksinda saab vist kergemini läbi. Jah, saab küll. Jälle kukkus läbi, Pekki. No, mis asja. Meid on liiga palju lihtsalt. Ei ole nii palju. Okei, ma tulen ka koos tegema. Läbki. Iga ära. Ei. Ma pean ka tulema. Võtame kõik eri nurkadest. Okei. Aga lähme viie paadiga. Noh, kes ei tõmba? No üks päev me saame seal liikuma. Rubber ducki, see aitab stabiliseerida. Oi, võtsi mõnest kaast. Karmo, tule appi. Sain aru, et ma ei ole teretund sinna paadi peale. Ei, sa võid tulla. Sa oled väga teretund. Aga võtta, otsi endale uus juur. Jah, kõigil on oma nurk. Nii, nüüd võtke kinni, aga lappi laske. Teeme nii, et üks inimene hoiab kinni. Teisi hoiavad sellest inimesest. Jah, okei. See ei ole hea võtta. Ei. Wii! Aja, peaga vastu vaata. Oota, kes see kinni hoiab üldse? Mina. Okei. Vajan ennast kinni praegu. Kõigi näost hoiab keegi tuivad. Okei. Oh! Kõik on hästi. Praegu me pole läbi põranda vajunud veel. Pole isegi ümber läinud. Nüüd on see kõige olema. Okei. Wii! Mis asja, kus paak kadus? Jah, mul kadus ka ära. Läbi põranda lendasime. Tarmo, sul oli üks töön. Ongi. Sa lahti läsid? Ma ei lähtnud. Või paad tähele. Paadi peale. See on mingi glitchi vist. Aga teeme selle väikse paadiga nii, et üks ajab kinni ja siis teised ajavad temast. Kõik kõik läheb. Ma arvan, et me oleme lihtsalt liiga rasked ja ta vajub sellest veest läbi lihtsalt, kuna vett on ainult teatud arv. Kuge, ma upun. Ollu. Nii, lähme jah. Juba läheb. Joosek, kus sa oled? Oliver! Ma jään maha. Tõmba välja mind. Vaata, ma olen siin taga ninas. Vaata, skiks, ma aitan sind. Ninasega. Ta on suht katki. Ma ei näe sind, me jääme kinni. Või tõmba meid välja. Pea on. Tule nüüd. Tule nüüd. Ma olen veits vaatud. Aaaaah! Ei näe mitte midagi. Oot, ma ei saa, ma ei näe ka sind eriti. Teisel pool. Teise ära. Oppa, siin ei ole kärge stabiliseerida seda. Oh, paat! Paat! Aa, me ei jõua. Kukkusin läbi. Ma olen veel paadi küljes kõige. Aga kui ma alustan tagurpidi, kas on võimalus, et ma lendan õiget pidi või? Jah, proovimegi. On küll. Või see hüpekas, see hüpekas või siit viskab maha mind kohe, kui ma seda pitan. Ei, vaevalt. Seal on päris mitu seda korda, kus sa saad hüpata ümber ja ümber ja ümber. Kohe näeme. Sa ei usu mind või? Kes see raske siin paadis on? Ikka mina. Kaks inimest paadi peale rohkem ei tule. Jah. Okei. Jab! Hoidke kinni.
ei. Te paadi all vä? Kui ma upun ära vist siin. Kuksi vette. Aga teised on paadi all kinni. I'm here. Kuulge, te olete jänesed, te olete mingi piletita sõitjad. Okei, Tarmo jäi rippuma sinna kuugi. Keegi võtab peale mu. Oh, siin tuleb paat, ma lähen selle peale. Keegi pole ka kedagi. Aita mind siit vesiliivast välja. Nii, nüüd tuleb hüppe. Ja jälle kukkusime läbi. Mina lihtsalt mina võtsin elu eest kinni. Tulge! Mis te tulge? Täpselt nii. Tarmo, oled sa paadi peal? Jaa. Ma paadiga olen sinu paadi peal. Oh my god, see oli hea. See on nii saategi lõppu. Ah jõu, ma lähen siin. Ma lähen siin kätt. Jõu. Meil on katusega paat. Siis ei saa ümber minna äkki. Opp! Mida pikki? Ma lendisin maha lihtsalt. Ma lendisin taevasse. Kukkun... Kiks tuleb peale? Aa, kurat, sellest kaarest lendab läbi. Ei, oota, ma aitan sind. Ära mine veel, Oliver. Vaadaks, siin on need üli suured kaared vahepeal, on ju. Lendasin üle selle. Paat kukkus päin. Nii, lähme nüüd, jah. Ma soojad ka seda üle vist paati. Kõik ta läheb siis ka kinni. Meil on tasas tekke. Skiks. Meil on sandwich. Jaa. Kajan. Meil näe. Ma näed siin väike paat veel alles. Jumal hea on nii. Jaa, ma lähen väiksega. Palju stabiilsem. Midagi näe. Ma ei jõudnud. Ah, sorry! Aaaaaa! Ma mõtlesin soojad tagumikus kinni ikka. Aga ma ei saa paadi peale, nii ma lihtsalt tulbin siin. Kus ma? Ma ei saa aru, mis taimu. It work! Ideaalne, kuigi seda ülemist paati ma ei näe. Ma ka ei näe, aga ma hoian sest kinni. Nagu oleks... Kasti kukub. Aa, mingi plokk on ees siin. Oh, ei. Ai, see on see ülemine paat meil. See on võibolla Tarmo paat. Ei, vaata nüüd kohe. Kui selle väikse paadiga saab päris hästi suure paadis. Good game. No ma ei tea, mida te munete, see me teeme kohe kahe paadiga asja ära. Jah. Topelt paadiga. Jah. Vist on võibolla ka mitte.